Bismillahirrahmanirrahim. Bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El-kasru. Nahvuda hasr diyoruz ya. Hasretme. El-kasru tarifuhu, turukuhu, tarafahu. Tarifini yapacağız bir. Turukuhu, kasr için kullanılan vasıtalar. Yani yollar. Hangi yollar kullanılıyor kasrın oluşması için? Bir de tarafahu. Kasrın bir de iki tarafı var. Nasıl ki kelamın iki tarafı müsned ileyhi var ya. El-emsiletu la yefuzu illel müciddu. Mücid yani ciddi çalışan, cehd eden. Ancak o fevz eder. Yani kurtulur. İstediğine nail olur. El-ardu müteharriketun la sabitetun. Dikkat et, hepsi hasırdır ha. Nahven. İnnemel hayat yok. Ha iki ben aşağıya gittim. İnnemel hayatu ta'abun. Yani hep yorulmadır, meşakkattır, zahmettir. Evet. İnnemel hayatu ta'abun dedik, meşakkat, zahmet. El ardu müteharriketun la sabitetun. Zaten öyle. Mel ardu sabitetun bel müteharriketun belle bu sefer. Mel ardu sabitetun lakin bu sefer lakinle müteharriketun. Alel ricalil amiline nusni. Alel ricalil amiline. Yani çalışanları överiz, medhediyoruz değil mi? Peki el bahsu. İza teemmeltel emsiletes sabikate, geçen örnekleri düşündüğün zaman ra'eyte enne kulle misalin minha, her misali görürsün ki yetadammenu tahsise emrin biâhere, bir şeyin bir başka şeye has olduğunu, olmasını içerdiğini görürsün. Bu her misalin bir şeyin bir şeye has olduğunu içerdiğini görürsün. Fel misalul evvelu mesela yufidu tahsisel fevzi bil müciddi değil. Fevzi kime tahsis ediyor? Mücidde. Bima'na yani ennel fevze hasun bil müciddi la yeteaddahu ila sivahu. Yani mücide hastır. Mücid. Yani ben şeddesiz bazen diyebilirim. Hani süratten söyleyebiliriz. Yoksa müciddündür. Yani şeydir. Cedde yüciddu. Tamam. La yeteaddahu geçmez başkasına. Vel misalü sani ise yufidu tahsisel hayati bit ta'abi. Bima'na yani ne? Ennel hayate vakfun alet ta'abi la tufarikuhu iler rahati. Yani hayat daima zorluk. Sadece zorluğa hastır. Yani hiçbir zaman rahatlığı olmaz. Hakikaten bu hayat böyledir. Dünya hayatı böyle. La rahate fi dünya. Zaten Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam nefi cins yapmış. Hiçbir rahatlık yok. Ve hakaza yuqalu fi bakiyetil emsileti de öyledir. Ve izâ eredte en ta'rife menşe'e hâzet taksisi fil kelam. Kelamdaki bu taksisin menşeini, kaynağını öğrenmek, tanımak, bilmek istiyorsan kefâke, sana yeterlidir en tebhase fil emsileti kalilen. Misallerde azıcık araştırma yapmak sana kafi gelir. Huzil misalel evvele mesela. Vahzif minhu edâteyn nefi vel istisna. Mesela birinci misalde hasfet bakalım la ilahe illa'yı götür. O zaman tecid ennet taksise kad zâle minhu. Bak taksis gitti. Ve keennehu lem yekun. Sanki yok. Yefuzu mücid. Yefuzul mücid. Taksis yok değil. İzen o zaman şuna vardık. Ennefyu vel istisna huma vesiletut taksisi fi. Demek ki bu misalde taksisin vesileleri, aletleri nedir? Nefi ile istisna. Ve bimisli hazihi tarikati. Aynı bu yol ile testati'u, gücün yeter ki en tudrike enne vesaile tehassusi fil emsiletil bakiyeti hiye, yani gücün yeter ki diğer misallerde, kalan misallerde tehassus veya taksis de diyebiliriz. Vesileleri şunlardır. Hiye şunlar. İnnemadır. Vel atfu biladır. Ev beldir. Ev lakindir. Bir de ve takdimu ma hakkuhu ta'khir. Bir de hakkı tehir olanın takdim edilmesi. Hani İyyâke na'budu'da taksis etmiyoruz. Çünkü normalde mef'ulü bihinin hakkı fiil faalden sonra gelmedir. He? Taksis sanki olur. Yok taksis. Yok. Yok tehassus da olur. Yani benim taksis de olur ha. Yok bir şey olmaz. ويسمي علماء المعاني التخصيص المستفاد من هذه الوسائل بالقصر. يسمي değil. Maani uleması
bu vesileler, bak bu vesilelerden, bu vasıtalardan istifade edilen taksise ne isim takıyorlar? Bil kasri. Buna ne diyorlar? Kasr diyorlar. Bu işleme kasr diyorlar. Yalnız kullandıkları taksis vesileleri bunlardır ıstılahan. Ulema-i maani. Ve yusemmi ulemâ'ul maani et-taksisel mustafade min hazil vesâili bil kasri. Ve yusemmûnel vesâile nefseha turukal kasri. Bu vesilelerin bizzat kendisine ise ne diyorlar? Turukul kasr. Ben turuk diyorum ya, orada mef'ulun bihidir. Turuka diyorum da müstakil turuk diyoruz. Hani turukul kasr diyorlar bunlara. Turukul kasr. Kasrın yolları, vasıtaları, aletleri. İrci ilel emsileti merreten ukhra. Bir defa daha bu misallere bir dön bakalım. Veb'as fiha vahiden. Teker teker bir araştır bakalım. Tecidil mütekellime fil misalil evveli. Birinci misalde mütekellimi görürsün. Yaksurul fevze alel müciddi değil. Fevzi kimin üzerine? Müciddin. Fel fevzu maksurun. Dikkat et. Taraflarını inceliyoruz. İstilahan fevz maksurdur. Vel müciddu ise maksurun aleyhidir. Tamam. Ve huma tarafa el kasri. İşte kasrın iki tarafı bunlardır. Ve lemma kânel fevzu sıfaten mines sıfati. Şimdi fevz sıfattır değil, vasıftır. Vel müciddu ise huvel mevsufi bihazi sıfati. Bu sıfatla vasıflanandır. Kânel kasru fi hazel misali kasre sıfatin ala mevsuf. Bu misaldeki kasr nedir? Kasre sıfat ala mevsuftur. Sıfatı mevsuf üzerine kasr etmek. Sıfatı mevsuf üzerine. Fevzi mücid üzerine. Buna bu kasr iki şekilde yapılıyor. Kasr sıfat ala mevsuf, kasr mevsuf ala sıfat. Bu kasr sıfat ala mevsuftur. Gidiyoruz. Yani bima'na enne sıfata la tetaaddel mevsufe ila mevsufin ahire. Yani manası şudur. Kasr sıfat ala mevsuf şudur. Yani bu sıfat bu mevsufu geçip başka bir mevsufta bulunmaz. Sadece bu mevsufta bulunur. Fevz kimde bulunur ancak? Mücidde. Tembelde bulunmaz yani. Anlaşıldı? Peki velemma ve terahu fil misali sani ise bak ikinci misalde mütekellimi görürsün ki yaksurul hayata ala ta'abideyn. Meşakkat üzerine. Fel hayatu maksuretun ve ta'abu maksurun aleyhidir değil. Velemma kânetil hayatu mevsufeten. Bak hayat mevsuftur ha. Ve ta'abu sıfaten laha. Kânel kasru fi hazel misali kasre mevsufin ala sıfat. Bu sefer ne yaptık? Mevsufi sıfat üzerine. Yani hayat mevsuftur ha. Hayat ta'ab ile sıfatlanmıyor. Tamam, hayati kasr ta'ab üzerine kasr etmiş. Dolayısıyla bu kasr mevsuf ala sıfattır. Dikkat et. Oluyor değil mi? وَلَمَّا كَانَتِ الْحَيَاةُ مَوْصُوفَةً وَالتَّعَبَ كَانَ الْحَيَاةُ مَوْصُوفَةً وَالتَّعَبُ صِفَةً لَهَا كَانَ الْقَصْرُ فِي هَذَا الْمِثَالِ قَصْرًا مَوْصُوفًا عَلَى صِفَةٍ. Yani بمعنى أن الموصوف لا يفارق صفة التعب إلى الصفة الراحة. Yani hayat bu mevsufumuz ta'ab sıfatını bırakıp da rahat sıfatına hiç gitmez abi. Manası budur zaten değil mi? وَلَوْ أَنَّكَ تَدَبَّرْتَ جَمِيعَ أَمْسِلَةِ الْقَسْرِ. Eğer bütün kasr misallerini düşünürsen, yani ne? Yani mazükire min ha huna ve ma lem yusker. Yani burada zikredilenler veya zikredilmeyenler olsun. Ha nerede gelirse gelsin. Levecette kulle misalin yeştemilu ala maksurin ve maksurin aleyh. Her misaline bulursun. Bir maksuri olacak, bir de maksuru aleyhisi. Ve vecettel kasre la yahlu an halin minel haleyni sabikeni. Ve kasri şöyle görürsün. Yani illa o geçen iki tane haletten bir tanesinden hali olmaz. Ya o ya o. Nedir onlar? فَهُوَ اِمَّا قَسْرُ صِفَةٍ عَلَى مَوْصُوفٍ وَاِمَّا قَسْرُ مَوْصُوفٍ عَلَى صِفَةٍ. Bu da oldu. وَاِذَا اَرَدْتَ اَنْ تَعْرِفَ الدَّوَابِتَ. Sen kaideleri öğrenmek istiyorsan. Hangi kaideler? Davabite. O kaideler ki تُسَهِّلُ عَلَيْكَ مَعْرِفَةَ كُلِّ مِنَ الْمَقْسُورِ وَالْمَقْسُورِ عَلَيْهِ. Yani maksurla maksuru aleyhiden her birisinin marifetini senin üzerine sehel edecek kaideleri. Nerelerde ama? فِي كُلِّ مَا يَرِدُ عَلَيْكَ. Gelen her cümlelerde. Hangi cümle olursa olsun. Sana gelen her cümlelerde maksurla maksuru aleyhinin marifetini sana sehl edecek kaideleri öğrenmek istiyorsan fanzur ilal kavaidil atiyeti tecid zalike mufassala. Şimdi gelecek kaidelere bak. Sana mufassal tafsili olarak gelecek. Şimdi kaideler bunlar. Okuyalım. El kavaidu. El kasru taksisu emrin bi ahire ama bi tariqin maksus. Tariqi maksus bu ulema-i belagiyyenin ulema-i maaninin dediği yollar olacak. İnnema, illa, bel bunlar. Çünkü başka yollar var. O yollar maani ulemasına göre turukul kasr değil. Gidiyoruz. Turukul kasril meşhureti erba'an. Bak 4 tane.
Meşhur 4 tanedir. Mesela bak haşiye bak ne diyor altta? Hunake aslında turukun lil kasri gayri hazil erba'i. Bak bu hatırlıyorsun. Dün evvelsi gün gayri hakkında konuşmuştum. Demiştim sıfattır. Bak bu da sıfattır ha. Hunake turukun lil kasri gayri hazil erba'i. İstisna olmaz. Minha damirul fesli nahu haliyun huve şucan ve minha et-tesrihu bilafzi vahdehu bak. Ev leyse gayruyla nahu ekremtu Muhammeden vahdehu velakinneha la tuaddu min turuqihil istilahiyye. Ama bunlara turuk denilmez. İstilahen bunlara turuk-ı kasr denilmiyor. Her ne kadar yapılsa da onlarla. Neyse. Şerha dönelim. Turukul kasril meşhure erba'un. 4 tane. Yok. Turukul kasril meşhuretu. Sıfat-ı turuktur. O kasri yapmış yanlıştır ha. Tamam. Kasri? Yo, demiş turukul kasril meşhureti benimki yazmış. Meşhureti yanlıştır. He? Seninki? Meşhuretu. Ha, o doğru. Turukul kasril meşhuretu. Yani kasren meşhur yolları. Meşhur yolları. Meşhur kasrın sıfatıdır. Turukun sıfatıdır. Erba'un 4 tane. En-nefyu vel istisna'u 1. Ve huna yekunul maksuru aleyhi ma ba'de edatil istisnai. Burada maksuru aleyhi nerede olur? Edat istisnadan sonra. İlladan sonra gelen maksuru aleyhidir ha. İkinci yol innemadır. Ve yekunul maksuru aleyhi muakharen vücuba. Kesinlikle maksuru aleyhi ne olması lazım? Tehiri vaciptir. Bu da gitti. Nahuda hatırlıyorsun innema ile illada. Hatta Suyuti'de diyordu illanın yine bir yolu var. Hani maksurdan önce gelebilir ama innema maksuru aleyhi asla maksurdan önce gelemez. Mana bozuluyor. Üçüncü yol el-atfu bila evbel evlakin. Bu üçüyle yapılan atıf. Fe in kanel atfu bila ile olursa kanel maksuru aleyhi mukabilen lima ba'da. Maksuru aleyhi öncedir. Ma ba'dına mukabildir. Hani diyor ya el-ardu müteharriketun. Bak müteharriketun la sabitetun. Maksuru aleyhi müteharrikedir. La'dan önce gelendir. Neye mukabildir? Sabiteye. La'dan sonrasına. Gidiyoruz. Ve in kana atfu bi bela lakin ne olursa kanel maksuru aleyhi ma ba'dam. O zaman ma ba'dlerindeki maksurdur. Bak. Mel ardu sabitetun lakin müteharriketun. Maksuru aleyhi müteharrikedir. Bel ile mel ardu sabitetun bel müteharriketun. Anlaşıldı? Takdimu ma hakkuhu teahhir. Sonuncusu ise budur. Yani hakkı teahhir olanı takdim etmek. Burada ise ve huna yekunul maksur aleyhi huvel mukaddeme. Hangisidir? Mukaddem olan maksur aleyhi. Alel ricalil amiline nusni. Bak alel rical maksur aleyhidir. Biliyoruz. Likulli kasrin tarafani. 2 tarafı var. Maksurun bir de ve maksurun aleyhi. Bir de yenkasimul kasmu bi'itibari tarafayhi kısmeyn. 2 tarafını nazara alarak ha. 2 tarafını aynı anda nazara alarak 2 kısma ayrılır. Ne? Kasru sıfat ala mevsuf. Kasru mevsuf ala sıfat. Gidiyoruz değil mi? Tamam. Taksimul kasri ila hakikiyen ve idafiyen. Şimdi gelelim bir de bu yönden. Şimdi kasr ya hakikidir ya idafidir. Kasr-ı hakiki çok zor bulunur. Çok zor bulunur. Galibi kasr-ı idafidir. Yani idafi yani buna göre. Şuna göre. Mesela sen diyorsun Ahmet daha büyüktür. Ahmet en büyüktür. Ondan büyüğü yoktur. Ne demek? Yani ailesi içerisinde. Değil mi? Ailesine idafeten değil mi? Genelde yapılan bak galibi kasırlar idafidir ha. Unutma. El-bahs. Taksimul kasri ila hakkin ve idafiyen. El-emsiletu. La yurvi Mısra minel enhari illen nilu. La yurvi doyurmaz. Mısır şehrini nehirlerden hangisi illa Nil nehri doyurur. İnnemel razzaku Allahu. Diyoruz. Anlaşılıyor manalar. La cevade illa Ali. İnnemâ hasenun şuca. Hasan sadece şucadır. Yani Hasan sadece ve sadece cesaretlidir. Yani şey değildir. Korkak değildir değil mi? Bak idafidir ha. Dikkat et. Bu idafidir. El-bahs. Kaddemna leke daha önce sana söylemiştik ne? Ennel kasre yenkasimu bihasebi tarafeyhi ila kasri sıfatin ala mevsuf ve kasri mevsufin ala sıfat diye geçmişti. Ve huna nuridu en nübeyyine leke. Burada ise neyi izah etmek istiyoruz? Ennehu yenkasimu taksimen ahare. Başka bir taksimi daha var. Ne yönden? Bi'itibaril hakikati vel idafi olması lazım. Tamam, bi'itibaril hakikati vel vaki olur. Yani tek tarafını nazara almış. Hakikat vakıani nazara alarak.
İdafi deseydi ki daha sarih olur. Teammelil misaleyni evveleyni. İlk iki misale bakalım. Ne yaptı? Kaideden açıklarken vaka demiş, idafi demiş. Yani öyle olması lazım. Bi'itibaril hakikati vel idafi. Daha hoştur. Ve izâ teammelil misaleyni evveleyni. İlk iki misale bakalım. La yurvi bir de innemel razzak Allah. Değil mi? Şimdi bakalım. Tecidil kasre fihima min babi kasri sıfati alel mevsuf. Bir defa kasri sıfat alel mevsuftur. Onu görelim. Niye? La yurvi misra minel enhari. La yurvi illen nilu. Yurvi irva sıfatı var ya, irva. Kime kasredilmiş? Nile. Kasri sıfat alel mevsuf. İnnemel razaku. Rızık sıfatı kime kasredilmiş? Allah'a. Kasri sıfat alel mevsuf. Bu tamam. وإذا تدبرت الصفة في كل من المثالين وجدت أنها لا تفارق موصوفها إلى موصوف آخر مطلقة. Mutlaka demek yani istisnasız. İşte bu kasr hakikidir. Dikkat et. وإذا تدبرت الصفة في كل من المثالين. Her iki misalde düşündüğün zaman nehirlerden hiçbirisi doyurmaz. Hakikaten doyurmaz. İlla Nil. Mısır'da toprakları doyuran Nil nehridir. Diğerleri doyurmuyor. Bu anlaşıldı? Bak, mutlaktır ha. Mutlaktır. İstisnasız değil mi? Gelelim şeye. Rezzak sıfatına. Allah'tan başka var mı? Yoktur. Bak bunlar mutlak. Vecette enneha bu sıfatları görürsün ki la tufariku mevsufa ile mevsufin ahire ama la tufariku mutlaka. Hangisi olursa olsun. İstisna yok. Fe irva'ul bak tafsil. Fe irva'ul ardil mısriyeti fil misali evveli sıfatun. Bak Mısır ardının Mısır'a ait yerin doyurulması birinci misalde yani suya kanması ya. Sıfatun la tetecavvezun nile ila gayrihi min sairi enhari dünya. Dünyanın diğer nehirlerine gitmiyor değil mi? Sadece Nil'e hastır. Doyurmak. Ve rızku fil misali sanide sıfatun la teteaddel Mevla azze ve celle ile sivahu. Cenab-ı Hak'tan başkasına gitmiyor değil mi rızık? Ve yusemmel kasru fi hazeynil misaleyni kasren hakikiyen denilir. Ve kezalike kullu kasrin. Ve her kasırdaki يَخْتَسُّ فِيهِ الْمَقْسُورُ بِالْمَقْسُورِ عَلَيْهِ ihtisasen. Nasıl bir ihtisas? İhtisasen ki manzuren fihi ilel hakikati vel vaki'i. Yani hakikate vakıa bakılarak yapılıyor. Hakikate vakıa bakılınca bu şekil yapılırsa bu hakikidir. Yani bir la yeteaddahu ila gayri asla. Yani ondan başkasına gitmiyor. İstisna yok ha. Bu oldu. Unzur ilel misaleyni ahireyniye bakalım. Tecidil kasre fi evvelihima. Bak. Min babi kasri sıfatı alel mevsufi ve fisanima min babi kasri mevsufi alel sıfatı. Şimdi ikinciye gelelim. La cevade illa Ali. Sıfat mevsufe yapılmamış. İnnema hasenun şucan. Mevsuf sıfatı. Zaten öyle olması lazım. İki tane getirmiş ya örnek. Tamam. Ve izâ tedebbertel meksûre fî kullin minhumâ vecedtehu muhtesen bil meksûri aleyhi ama bil idâfeti. Ey bin nispeti. İlâ şeyin muayyenin. Muayyen bir şeye nispetledir. Mesela Ali'nin la cevade illa Ali. Ali'nin cevatlığı bazı şahıslara binaendir. Onlara nispetle. Mesela 3-5 kişi oradadır değil mi? Diyoruz bak bu 3-5 kişi içinde la cevade illa Ali. Bunların içinde Ali'den başkası cömert değildir. Değil ki bütün dünya nazarı. Anlaşıldı? Bu idafidir. Bak diyor onun için. Diyor fi kulli vecete muhtesen bil maksure bil idafeti. Yani bin nispeti ila şey ma la ila cemii ma adahu değil. Ali'nin dışındakilerin hepsinde değil. Fe innel mütekellime fil misali evvel yaksidu en yaksura sıfatel cudi ala aliyyin ama bin nispeti ila şahsin ahire muayyenin. Mesela ki Halid mesela. Yani mesela Halid ile Ali arasında yapıyorsun değil mi? Ve leyse min kastihi enne hazihi sıfate la tucedu fi gayri aliyyin min cemii efradil insan. Kasti değil ki Ali'nin dışında bütün insanlarda bulunmaz değil mi? Fe innel vakiye hilafu zalike. Böyle bir şey mümkün değil. Çünkü vakıa baktığımız zaman buna muhaliftir. Çünkü Ali dışında da cömertler var. Ve kezalikel halu fil misali sanide de ve lizalike yusemmel kasru fil misalini kasren idafiyen ve kezalike kullu kasrin her kasırdaki yekunu taksisu fi bil idafeti ila şeyin ahara olunca onlar da kasri idafidir. El kaide yenkasimul kasru bi itibaril hakikati vel vaki kısmeyn. Ey bir hakikiyin ve huve en yehtessel maksuru bil maksuri aleyhi ama bihasebil hakikati vel vaki. Bi'en la yeteaddahu ila gayri asla. Başkasına geçmiyor ha. Hakikatte, vakıada böyledir. Yani değil ki buna nispeten. İdafi ise ve huve ma kana'l ihtisasu fi bihasebil idafeti ila şeyin muayyenin. Muayyen bir şeye idafeten böyledir. Bak muayyen bir şeye. Belli olan bir şeye idafeten bu şey böyledir. Değil mi?
Yoksa her şeye hakikatte değil yani. Ha, örnekler geliyor. وَمَا الْمَرْءُ إِلَّا كَالْهِلَالِ وَضَوْئِهِ يُوَافِي تَمَامَ الشَّهْرِ ثُمَّ يَغِيبُ. وقال ابن الرومي في المدح أمواله في رقاب الناس من منن لا في الخزائن من عين ومن نشر. Neyse. Yeter olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.